Dúrex. Gaman saman í sumar. Þið engar skonsur eða? Eru nei, það eru alltaf nýr Emma. Þú fékkst bréfið, fyrsti skóladagur í dag og þú ert að vera seinni tíma. Koma svo, þú getur þetta. Vaffema, hér kem ég! Og við þurfum að síðast í þáttur. Hörmuleg, við þurfum með því hlátur. Eitthvað fyrir sköpið, sko. Já, í sköpinu, við getum örgulega að redda þessu með einhverjum grón kattabrandar eitthvað. Köttum. Þú veist, þrír kettir í labba inn á bar og... Já, þú veist um Gunni fílar ekki kettir, sko. Já. Nei, alveg satt Gunni. Gunni ræði sko, hann leifir enga ketti. Já, Gunni náttúrulega, hann þólið ekki ketti sko. Já, hann er yfir þessu öllu batterínu. Já. Gunni, getur þið ekki haft ketti eða? Það lítur alveg hætti eitt skets. Ha? Eitt kvöld, það er ekki að fara að skada neitt sko. Nei, algjörlega ekki sko. Ég vil ekki helvitt sketti! Strákar, okkur er kusu Gunnar sem form. Ég er ekki að segja neitt í 20 mínútur. Hérna, var það vont eða? Hvað? Æ, hérna á dasta himnin. Ég nú betur bara að haldi ekki aftur í maður. Ég að bæta fyrir þetta. Ég vil lesa borgar og ungeðslur. Jæja. Bár brosið þetta pínir svo svona kvöldsólin. Ertu að segja ég sé svona sæt? Nei, hún er bara að setjast og... Jöfull er ég sveitt um þér, þetta er ríkalegt. Ná má ég aðeins fá þetta hennar að lána þannig. Sveldi, ég fjökk ekki hérna. Gerðu sem held. Þú mátt bara eiga hana. Já, kannski best. Jöfull er ég að skýt tími, maður. Getur ekki bara fengið að fara að fá reikningin. Sjáumst. Já, sjáumst. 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 Ásakaðu hérna áttið þessi 47. Góðan daginn, ég átti pantaðan tíma hjá Alfreð. Já. Þú ert svo sem átti pantaðan tíma hjá 3. Það eru bara einn inn í stofu 6. Ok, takk. Alfreyna, Alfreyna. Hæ, ertu ekki gaurinn á afgreiðslunni? Ha, nei, hann er ekki með mústar. Nei, já, ok. Já, svo þú ætlaðir að fá sillari hjá þér. Já, það var planið. Já, stætti henni hans upp og neppa þess frá. Neppa frá? Já, skoðum maður þetta. Afsaka, KÁRI! Hver djöfullinn maður, hvað ertu að gera í slóknum mínum? Þeir eru fyrir því að skipta í þessari viku, drullaðar út! Og takta að þetta helvítið smústast, drengur!
afsaka þetta. Pabbi, ég farin í skólan. Já, að við ekki að skutla þér? Nei, ég fer á Nimbus. Já. Helviti góð ársatíð í ár. Já, mjög finnst þemað mjög flott. Já, þetta hefnast vel sko. Hvað hérna, ætlaði Sissi ekki að mænta? Hvernig það? Hvað er Sissi? Hann er eitthvað seinn sko. Stráka! Nei. Komu! Hvað, hann kynna ekki? Ég baði ykkur að koma í sundbólinn sko. Ég ætla að vera að grínast. Að neða sé á þema! Ég er bara að fara því sko. Var hann ekki að grínast þegar hann sagði þér? Ég held að hann að grínast. Ég held að það var svo. Vistu ekki að ég bannaði að setja töskurnar í bókasafni? Það var minn? Já, reyðar og geðið. Taktu töskurnar eina núna! Ég ætla að vera með smá tilkynningu. Já, ekkert mál. Hvað kveikið á mæknum? Roger, herri strákar, 25 sekundna. Allt klá, kemur utan. Það má ekki klikka í þetta skipti. Koma. Fórum hún utan á blaði þetta. Það er ekkert að gera sem þetta okkar, ha? Það er 10 sek! Gótt að með góða fyrir þig. Það virðist sem að hú er jafnt á Peter með K. Ha? Peter með K? Peter með K? Stráka! Niðurstöðunar og faðaðisprófinu eru komnar og þær eru jákvæðar. Face! Þú nærði ekki að leggja þennan stórlags í handjánum föðurhlutursins. Skonsa! Fyrirgeðu þú veist að jákvætti er að þú ert faðirinn. Ha? Hvað er jákvætti það? Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. Það er ekki að lesa það, drullaðið um skólum. Síðan var maðurinn bara, þú veist. Bera hann bara borðið, skilurðu, fílinn, vasendur röngunni, raninn úti. Maðurinn var á esinu. Ertu ekki að grilla? Já, ég er að grilla. Velkomin í fréttaskýringaþáttinn, fréttaskýringaþátturinn. Busavísitala hefur lækkað til muna undanfarna mánuði og eru busar að verða sífellt ódýrari og ódýrari. Þessar tölur birtust eftir fyrstu helgi annarinnar. Kennarar á Möðruvöllum hvart hún yfir aukinni kúkalíkt í húsinu eftir að lagið Tjöfellóri til yfir í Emma kom út á dögunum. Mennskelningar leggja nú leið sína í Möðruvelli fyrir klósetþara sínar og er útkoman ekki vel lyktandi. Að tengdu máli, mikill niðurskurur hefur verið í menntaskólanum og þessi ber helst að geta að 3 pissuskólar hafa verið fjarlæðar á kallaklósetinu á Möðruvöllum og seldar á sáttamarkanu. Verða þykir þó að rafmagnið var tekið af ljósetunarvélinni sem var jú helsta afþreyingin á því baðherbergi. Mánaðarlegu kökudagar kennara hafa fyrir heiftarlegu böndunum og koma kennara nú yfirleitt í sykur sjokki úr löngufrímínútum eftir að hafa dottið í það, eins og þau gjósa kalla það. Gassu Babett hefur á þessum völdum áunnið sér sykursíki 1, 2 og 3. Kaffi vel á hólum er enn biluð. Harry Potter er mjög óánægður með þá framkvæmd að breyta vaffima í Hogwarts og segir það einfaldlega ekki hægt þar sem að þau eru bara öll helvítis muggar. Harry sást reiður og beitandi göldurinn fyrir utan vaffum á þriðja tímanum í nótt. Og þá var máli málana. Björn Vigfússon mun að þessari önnlokinni taka við af Jóni Má sem skólameistari Menntaskólans á Akureyri. Jón Már hefur verið valinn í lið LA Lakers og mun spila sem líki leikmaður þeirra á næstu tímabili. Ekki vita meira um málið á svo stöddu. Mikill skortur eru á KitKat í sjoppunni. Nánar það hérna. Nú, mér finnst það er mikill skortur á KitKat. Í
Hið árlega fótboltamót Emma var haldið á dögunum og voru okkar menn Teini og Skinkumöndlarinn á staðnum. Nú voruð þið að tapa á móti stelpum. Hvernig líður ykkur? Við erum stelpur. Hva? Shit. Ekki, séðan svo að kaffi á bolla hérna? Bara ekki máli. Ræða málunin. Svo vel. Okay. Þú vístu ekki réttu merki hérna? Við skrifum þetta bara Jónmá. Ha? Það brennir sig bara tungun ákvun. Ha? Herru, hvað er máta? Ég brendur á tungun. Nú ert þú dóttir jarðfræði snillingsins, senísins Einars Sitrikssonar. Kom það einhverju gangi í leiknum? Nei, ég get ekki sagt það. Þú er ekki notað misserisvindana og hnjúka þegar hana til þess að feikja boltanum í markið? Nei, ég gat enga veginn gert það. Hvernig líst Einar á það? Ég veit ekki. Hvor er betri þú eða pabbi þinn í fótbolta? Ég er alltaf miklu betri hans. Nú er TÉ-ið, sem er íþróttameistarar ásvæðu dagsinu, yfirgnæfandi meilhluti stelpur. Sýnir það ekki að stelpur eru tölvært betri en strákar almennt? Jú. Sæll, Úlfur, nú er þú X-ari. Geta X-ari eitthvað fótbolta? Nei, á voða lítið. Gagnast það eitthvað að geta heildað fallið af hvernig boltinn flýgur? Nei, við getum reiknað út svona fleginn sko út frá eðlisfræðinni, hvert við eigum að skjóta. Já, það virkar greinilega ekki mjög vel hjá okkur. Nei, við höfum engan líkamsstyrk. Nei. En komumst það áfram? Já, við komumst áfram. En nú eruð þið samt sem aður íþróttameistarar. Jú, jú. Er það á... Það var með TÉ-inu. Er TÉ þá miklu betri en því í fótbolta? Þeir eru betri í fótbolta, en X-ið hefur bandið, myndi ég segja. En nú er yfirgnæfandi hluti TÉ-sins kvenmenn. Eru kvenmenn betri íþróttum almennt? Þeir eru betri í kvennadeildunum, en kallar í kalladeildunum. Jæja, Björn, húsvörður, sem er hann svo sjálf með þér. Góti. Gleðileg jól, dagleg mál, dagskránir lokið, góða nótt. Shit, hvað Róbert er heitur maður. Róbert, hvað er slik? Hvað er aður? Ég veit ekki. Fuck you. Gamla, veistu hvað, þetta lagt mig að hlæðslu þig er. Hva? 10. Wow. Fyrir hátíð, sko. Oh, can I this good? Kekis. Hva? Hvað er Áskir? Æ, hann er áfama. Hey, þarna er Hildur Hugs, við um. Hæ, Hildur. Oh my god, stelpur, ég erum að páka Facebook. Það er alveg sem ég sætur, ég rýfum að pákan tilbaka. Það segir lendamál. Stundum, þeir eru ein heima, þá þykist þið vera köttur. Og ég tegir mig svona sjöðu. Stelpur, ég erum að tjóma mér helgina og einhver gaur var bara eitthvað að bjóða með skot á barnum og eitthvað. Svo fór ég eitthvað að kleyma hann í rassinn. Það var bara ekkert stinnur. Svo spyrir mig bara hvort ég vildi fara heim með sér og ég bara haldi kjafti. Oh my god. Nei, heita gælna að horfa það. Hún er að horfa það. Shit, maður, shit, gurgur, hvað ég að gera? Gen lúki. Ekki strax hann. Gen lúki bara eftir smá. Já, núna það er gen lúki. Oh yeah. Fuck you. Oh my god, stelpur, sjá, er kotturinn að horfa okkur? Ha, hvar? Sjáðu, hann er hann það? Hann er svo þykkur og lítur að sjá hann. Í hvora hotnir er hann? Hann er hann í hotninu, sér hann? Sjálf, ég sé hann ekki! Helga, sjáðu hann! Hann er svo sætur! Ha, í askóður með hann! Kallinn var bara ekki rektin í gennið í stikku, maður fór svo heim í gossipjólkúru og eitthvað, maður. Það er drullu fínt, bara kósí, sko. Algjör snill, sko. Hvað sem þér er bara að gera? Já, ég er bara að landa, sko. Guð, farðu þessi inn á youporn.com. Já, betur hvað það? Æ, svona, það er nýja YouTube. Nýja YouTube, já, hvað betur það? Það farið inn á það. Enda pletta í mig, þetta er kljómsið að. Hvað er lafðið, maður? Nei, hvað, af hverju þú ert þá heima? Ég er ekki þá í skólan. Hvað, af hverju anskotanum ekki?
Sérðu þú ekki? Það er ekkert flugveður. Hvað vitlega sem? Já, góðan daginn, við myndum mætt í kvosin á Menntaskólanum Akureyri og ætlum aðeins að tala hérna það sem er að gera til skólanum, söngsali, gleðindaga, ungis uppátæki, tónleik og þess að strákar, þessi texti, hættið með að texta, sko. Þú að texta ölinni, algjör óþarfi. Þú maður við þetta aftur. Já, við mætt hérna í Menntaskólanum Akureyri í kvosina og hér ætlum við að tala það sem er að gera með hennan Skottans textast, ha? Það skilst alveg hvað ég segið. Byrjum við aftur. Já, góðan daginn, við mættið í Menntaskólan og Akureyri að ætlum að tala hérna atburðið sem gerast hérna í Skottans Hættu með það. Þú ert með ljóri. Hættu þessu. Jæja, takk fyrir að koma til mín hérna. Og ég sé að þú tekið nokkra félagina með, það sem allt í lagi. Ég kallaði áður til hann til að tala um heilsufar móðurinnar. Hún er alltaf orðin gömul. Það var kalt! Ok. Mamma þín, hún er svo gömul, er sögutíma, skrifa bara niður sem hún gerist. Já, þetta er ekki, ég var ekkert að móðga hana, ég var ekki að reyna það sko, hún er bara... Þú veist, hún er orðið það þung að hún er eftir með að hreyfa sig. Mamma þín, hún er svo feit að hún lappar með sjónvarpinu og missar heilli sería Lost. Ég álur henni, ég er ekki að reyna að vera með eitthvað svona keppni, sko. Hún er bara orðin mjög þung. Hann hættir ekki. Þegar mamma þín fer út í gulum ból, það haldi alltaf að sér strætó. Hver er dótturinn núna? Sko, ég er læknirinn hérna. Þetta er orðið graf alvarlegt mál, þetta er mamma þín. Þú verður að hugsa hana, sko. Hún sá þig í 18 ár, fyrst. Þú getur alveg gert það saman við hana. Fyrirgeðu. Já, fyrirgeðu, ég er líka misti stjórnlega með aðeins. Ég veit hversu alvarlegt ástandið hennar er og á kannski bara erfitt að taka á þessu öðruvís að þetta er gegnum húmór. Ég veit bara að hún sagði að hún vildi engar alvarlega aðgerðir. Já, ok, hún tók það ekki fram á okkar síðasta fundi. Það var líka mér erfitt að heyri í henni af því að hún var með t*** í munninum á sér. Snapp, herra Egill. Ó, snapp. Hold on! Hvað segir þér? Hvernig ertu maður? Hey, ég er hold on. Afsakaðu, áttu þetta í extra large? Sjóðu svo vel. Já, takk að þér fyrir. Já, þú ertu menntaskólanum Akureyri. Og ertu að sækjum hérna í sálfræði í HÍ. Já. Og þetta lítur nú allt fanta vel út, nema sínst að vantið blað, hvar eru einingarnar? Hvað menur? Einingarnar, þú þarft einingar til að komast inn í HÍ. Ég með feiningar. Feiningar? Þú ert þess að fyndi í dag sem kemur hingað og bullar í mér í einhverjum helvítis feiningum. Ha, er þetta eitthvað brandari? Er einhverjum, farið myndavel hér? Ha, ég tekin, hvað ertu? Nei, sko, ég er búinn að vera í 4 ár í Emma og ég fæ feiningar fyrir allar annanum mínar, sko. Já, þetta er nú bara einhver helvítis vitleysa, ekki þú vera að bulla í mér. Ha, þetta er einhver djöfusi vitleysa, nú hringi ég Jóna. Ha. Já, gerðu það. Já, feiningar. Hvað veistu, fá skóla gráðu? Ha. Já, Jónmál. Blessaður, ég er nú bara að hringi þér hérna. Það eru einhverjir helvítis nemendur úr skólaðinu, bara eitthvað komið til mín, sækjandi mig í HÍ. Ha. Bara með einhverjar feiningar. Já. Já, Íslands áfangin segir, já. Ég er það ekki ofan að brauði það. Já. Já, nei, ég fekk engan póst, sko.
Nei, herðu, já, ég leiðir eftir þennan miskilling. Herðu, já, vörðu blessa þér. Já, bless. Það verðist sem að það verið smá miskillingur hérna. Já. Við höfum bara móttekið þinni umsókn og við heyrum í þér, afsækið þetta. Ég þarf núna að fara að syngja nokkuð símtöl. Ok, takk fyrir. Og bara, já, verði þér að góðu. Já. Já, ég vil fá tvo með á Harry Potter. Já, ertu með vatnaskýrtinni þitt? Já, hérna. Ertu bara að fara inn í sal? Já, ok, takk. Hei, stoppa, hérna, leita á hann. Þú fer ekki með hagkursna með þingar minn. Jú, kyn. Það góð. Góði, stoppa út með hendi, Það ég ekki. Má sjá. Men það ekki með nammi hérna inn, sko. Hallo. Drulla þær út. Við sjá þetta, takk þetta nammi með. Djöfessins emskosti. Já, stoppa þér, út með hendur. Þú með, nei, hvað ættu með hérna? Má sjá, hvað þetta? Ég geti í hagkvöld, sko. Ég geti í hagkvöld. Jú, nei. Út með þig. Vil ekki sjá þetta? Þú, út með hendur. Hvernig þetta? Stuð í dagar það. Þú mikið að gera. Hvað mynd? Harry Potter. Hvað með höndunum? Hvað þetta? Bara flóðu í stiðinu. Hvað keyptu þér það? Eða keypti hérna? Nei, hættu þessu kjartar. Inn með þig. Þú ekki sjá þetta. Þú, út með hendur. Ég ekki með neitt svo. Var hún að kaupa þetta hérna? Já, ok. Þú tíng. Það þetta komið. Það bara hálfu sjálfið í kvöld. Súkulega leit í herbyggi 5B. Ha? Ásnúði. Ha? Beðið. Býði, hvað er ég? I hope you know, I hope you know that this is nothing to do with you. It's personal, myself and I. We've got some straightening out to do. And I'm gonna miss you. Get svona glý kjafta í þessum skóla! Mér tók ekki sérst að Nei, ég tók ekki nóg gott sko. Ég er með góð hugmynd. Gott í busasleik. Busasleik. Kem inn á barinn, jammið byrjar, ég mættur. Gengur að mér gæl og segir, djöfull ertu stæltur. Ég íti henni burt og segi, hættu, hættu, hættu. Þú ert allt af gömul. Gangnam Style. Virkilega. Það er allir búin að koffara þetta lag, strókum mínu, allir. Maggi Mix, Líkla Stoddi Mix og allir þessi mixarar. Lítla frænka mín sem er 30 ári búin að koffara þetta, strókum. Getur hann komið eitthvað betur lag, kannski næst, það er kannski eina vitið. Ég vil busa skvís og ekki væri verra ef það væri hún á stís. Ef valið milli tökja stúkna ég þá yngri kís. Og ef það steikjast eins og beikon stóri turnin rís eðal busa skvís. Stóri turnin, já. Já, þetta er mjög frumlegt, stráka, þetta er mjög frumlegt. Þetta er bara, mínaði það sem ég mun að sjá núna á 50 sekundum þá. Þetta er aldrei að fara í ásjöldtína stráka mínu, þetta er langt í burtu frá því. Þetta er alveg. Þarna er hún, nei þarna ber hún, snúðu við. Þú busa svið. Þarna er hún, þetta fer hún aftur. Hvað að? Komdu hingað. Ég ætla því bara að bjóða þér í bar.
gott í busasleik. Strákumni, þetta er bara alveg, við getum ekkert nota þetta. Þetta er bara eintóm kvenn fyrirlitning og anskotar hræsna skapið í ykkur, fordóma fullt út í eitt. Þetta bara gengur ekki. Þessi gæmi músta, sko. Ég hef aldrei séð. Þetta er bara, ég farið, sko. Ætli að þú þarf bara að svara fyrir þetta? Það styrir þetta ekki pínu fyndið. Guðni, almáttur mig. Þetta var kannski svolítið gróft. Þetta var svona aðeins mikið, sko. Já, við verðum svona að vera með eitthvað lag ástin, sko. Já. Strákar, ég með þetta. Eitt sinn ég var átta viltur og að rangri leið brosna vonir bar og bestu árin liðin hjá nei nú allt breytt ég sá ljósið og fylgdi því það gamla kvatti feitt því emma ég aftur sný Inn í hjóla slæt á skónum Ég og fullt af föðum bjóðum Við félagar á tofnum trónum Því ég Í menntaskólanum á Akureyri Besti skóli veraldar Ásat minningum ég aldrei gleymi Nei Í menntaskólanum á Akureyri Besti skóli veralda Stæ í emminu Glós á full og læri sannani Líta blaðinu Bjallan ringi það er söngsalur Ég fengi nóg Hei sigurlaug ég skipt brauð En vita skaltu þó Að skaljar eru ekki skraut Hérna vil ég ætti vera Ásand bjarginn svo og príma Ég hef ekkert betra að gera Í menntaskólanum á Akureyri Besti skóli veralda Ásamt minningum ég aldrei gleymi Nei Í menntaskólanum á Akureyri Besti skóli veralda Gerðu þetta? Þetta ekki að grýna því? Nei! Haldi ekki að lesa? Drullaðu sko? Það er ekki að hlækja þennan stólags í...
Kennarar á Möðruvöllum eru nú... What? Nei. Velkomin í fréttaskýringaþáttinn. Velkomin. Nú. Velkomin í fréttaskýringaþáttinn. Puss! Svo segir það einfallega ekki vera hægt þar sem að þau eru bara öll helvitis busar. Ha! Shout out to that man.